Чӑваш Ен наци телекуравӗнче ҫӗнӗ хыпарсем. Студире сирӗнпе Алина Сусметова. Сывлӑх сунатӑп. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Чӑваш Республикинче 1162 суйлав участокӗ йӗркеленӗ. Сасӑлав вӗҫленчӗ. Часах пӗтӗмлетӳсем паллӑ пулӗҫ. Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ пулас текен кандидатсем хальлӗхе ҫиччӗн. Вӗсем суйлав кампанине саккунлӑ та уҫҫӑн ирттермеллине палӑртаҫҫӗ. Канашпа Улатӑр хулисем Раҫҫей конкурсӗнче палӑрнӑ. Ҫӗнтерӳҫӗсен йышне Сӗнтӗрвӑрри те кӗме пултарать. Ӗмӗрсене ҫыхӑнтаракан ҫип проекта тупӑшӑва тӑратаҫҫӗ. Паян Раҫҫей Конституцине улшӑнусем кӗртес тӗлӗшӗпе сасӑлав иртрӗ. Ҫӗршывӑн тӗп саккунӗн пуласлӑхне палӑртма республикӑра 1162 суйлав участокӗ йӗркеленӗ. Сасӑлав эрне каяллах пуҫланчӗ. Ҫак тапхӑрта 491 000 ҫын хӑйӗн шухӑшне пӗлтернӗччӗ те ӗнтӗ. Паян та ҫынсем ир-ирех суйлав участокӗсене утрӗҫ. Твое достояние на все времена. Шупашкарти 1906 номерлӗ сасӑлав участокӗ Раҫҫей Федерацийӗн гимнӗ мӑнаҫлӑн янӑранӑ хыҫҫӑн уҫӑлчӗ. Сакӑр сехетрех вырӑна ҫитсе ҫӗршыв пуласлӑхӗшӗн сасӑлас текенсем чылайӑн пулчӗҫ. Эпӗ паян ирех сасӑлава килтӗм. Мӗншӗн тесессӗн Конституцине кӗртекен ҫӗнӗ йӗркесем маншӑн анчах мар, хамӑрӑн ҫӗршывшӑн та питӗ кирлӗ япала тесе шутлатӑп. Ку сасӑлав ытти сасӑлавсенчен пӗртак урӑхларах иртет. Мӗншӗн тесессӗн пирӗн сыхлав йӗркисене пӑхӑнмалла. Пире кунта перчаткӑсем, маскӑсем пачӗҫ, температура измерять турӗҫ. Кӑҫалхи сасӑлава хӑрушсӑрлӑх йӗркисене тӗпе хурса йӗркеленӗ. Малтанах суйлавҫӑсен ӳт температурине виҫеҫҫӗ, алӑсене инфекцие пӗтерекен шӗвекпе сӑтӑраҫҫӗ. Сасӑлав участокне те пӗр харӑсах нумай ҫынна кӗртмеҫҫӗ. Суйлав йӗркисене те яланхи пекех ҫирӗп пӑхӑнаҫҫӗ. Кашнинех ирӗклӗн сасӑлама май туса панӑ кунта. Сасӑлав уҫӑлнӑ ҫӗре списока кӗртнӗ суйлавҫӑсенчен 44 проценчӗ сасӑлама ӗлкӗрчӗ те ӗнтӗ. Ҫакӑ ӗнтӗ вӑл, паллах, халӑха, халӑх патне кирлӗ информацине маларах илсе ҫитернипе ҫыхӑннӑ пуль тесе шутлатпӑр. Сасӑлава ӗнтӗ эпир уйрӑм пӳлӗмре ҫеҫ мар, шкул пӳлӗмӗнче ҫеҫ мар, ҫуртсем умне урама тухса унта та ирттертӗмӗр. Тӗп саккун улшӑнӑвӗсен сасӑлавӗпе пӗрлех Чӑваш Ен тӗп хулинче пурӑнакансене нумай хутлӑ ҫуртсен картишӗсене хӑтлӑх кӗртмелли вырӑнсене те суйлама сӗнеҫҫӗ. Республика ертӳҫин хушӑвӗпе Шупашкарти микрорайонсене тирпей-илем кӗртме 80 миллион тенкӗ хушма укҫа уйӑрӗҫ. Юсаса ҫӗнетмелли вырӑнсене вара шӑпах сасӑлав пӗтӗмлетӗвӗ татса парӗ. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Юрий Марков. Утӑ уйӑхӗн пӗрремӗшӗнче Конституцие кӗртекен улшӑнусемшӗн сасӑламалли тӗп кун суйлав вырӑнӗсенче ытти чухнехинчен самай ытларах халӑх. Патшалӑх Думин депутачӗсем Леонид Черкесовпа Игорь Моляков та Шупашкарта хӑйсем пурӑнакан ҫурт ҫывӑхӗнчи суйлав участокӗнче шухӑш-кӑмӑлне палӑртрӗҫ. Ҫӗршывӑн тӗп саккунне кӗртекен ҫӗнӗлӗхсем кашни ҫынна пырса тивеҫҫӗ. Сӑмахран, ҫемье арҫынпа хӗрарӑмран тӑни, кӗҫӗннисен аслисене хисеплемелли, ачасем патшалӑхшӑн тӗп вырӑнта пулни, ӗҫ ҫынни ҫемьепе ҫӗршывӑн тӗревӗ тата ытти те. Вӗсем пурте халӑх пурнӑҫне ҫӳллӗ шая хӑпартмалла. Эп врач пулнӑ пирки мана питӗ килӗшет ҫак Конституцинче медицина пулӑшу памалли лайӑхлатнине. Ҫынсем шта пурӑнни, ялсенче пурӑннисенче, хулара пурӑнни пурте лайӑх медицина помощь илмелле. Ҫак ӗнтӗ эп питӗ тӗрӗс, питӗ кирлӗ. Калас килет, пенсионерсене ӗнтӗ лайӑх улшӑнусем тоже кӗтсе пыраҫҫӗ. Конституцинче ҫырса ҫырса хӑварнӑ. Кашни ҫул пенси хутшӑнса пымалла. Пенсие ҫулталӑкне пӗр хутчен кая мар индексацилени тивӗҫлӗ канӑва тухнӑ ҫынсемшӗн, паллах, питӗ пӗлтерӗшлӗ. Патшалӑхра мӗнле лару-тӑру пулсан та вӗсем нухратсӑр юлмалла мар. Ҫакна Игорь Моляков та ҫирӗплетет. Ку ҫӗнӗлӗхе тӗп саккуна кӗртес тӗллевпе вӑл хӑй те чылай тӑрӑшнӑ-мӗн. Тепӗр кирлӗ улшӑну вӑл – влаҫ тытӑмӗнче ӗҫлекенсен ют патшалӑх гражданинӗ пулма юраманни, чикӗ леш енчи банксенче мул тытма ирӗк ҫукки. Патшалӑх служби вӑл чи малтанах тӑван халӑхшӑн, ҫӗршывшӑн ӗҫлени. Ҫакна тӗпе хурсан кӑна Раҫҫей малашӗ ырӑ пулӗ. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Игорь Зверев. Кӑҫалхи лару-тӑрӑва шута илсе сасӑлава 7 куна тӑснӑ. Суйлав участокӗсем ҫӗртмен 25-мӗшӗнчех ӗҫлеме пуҫларӗҫ. Сасӑлава чи малтан хутшӑнакансенчен йышӗнче Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаев та пулчӗ. Республика ертӳҫи патшалӑх пулӑшӑвӗн порталӗ урлӑ хӑйӗн ӗҫ вырӑнӗнчен инҫех мар вырнаҫнӑ суйлав участокне кайма ирӗк илнӗ. Ҫапла майпа Олег Николаев Чӑваш патшалӑх аграри университетӗнче вырнаҫнӑ лапамра сасӑларӗ. Ытти участоксенчи пекех кунта та сыхлӑх йӗркине ҫирӗп пӑхӑнаҫҫӗ. Кашни суйлавҫа пӗр хутчен тӑхӑнмалли маска, перчетке, ручка тыттараҫҫӗ, дезинфекци ӗҫӗсем ирттереҫҫӗ. Ҫак конституцинче питӗ кирлӗ ылмашӑнусем. Калас пулать, 93-мӗш ҫултанпа пирӗн пурнӑҫ питӗ нумай самантпа ылмашӑннӑ. Ҫавӑнпа та пурнӑҫ условийӗсем те ылмашӑннӑ. Ҫавӑнпа та ҫак конституцинче пӗрремӗш пирӗн патшалӑхӑн хӑйӗн харпӑрлӑхне ҫирӗплетес пирки улшӑнусем. Кашни ҫынна валли, уна валли тӗрлӗ енлӗ гарантисене ҫирӗплетсе хӑварас енӗпе ҫырнӑ нормӑсем пур. Ку нормӑсем, ӗнтӗ, паллах, пӗрремӗш социаллӑ гарантисене ҫирӗплетеҫҫӗ. Кашни ҫынна унӑн енчен те вӑл тӗрлӗ халӑх представителӗ пулсан хӑйӗн чӗлхине тата культурине аталантарма гарантине ҫирӗплетсе хӑварать. Тата сывлӑх енӗпе, вӗрентӳ енӗпе, ытти пирӗн пурнӑҫра кирлӗ япаласене аталантарма май пама ҫирӗплетсе хӑваракан нормӑсем ҫак законопроектра пур. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Елена Гальперина, Игорь Зверев. Сасӑлава хутшӑнса ҫӗршыв пуласлӑхне палӑртасси кашни ҫыннӑн тивӗҫӗ. Анчах тӗрлӗ сӑлтава пула суйлав участокне ҫитеймен ҫынсем те пурах. Вӗсене те патшалӑх ӗҫне хутшӑнма майсем туса панӑ. Вырӑнпа выртакан, чирлекен е ытти сӑлтава пула суйлав участокне тухса ҫӳреймен ҫынсем сасӑлава килтен хутшӑнаҫҫӗ. Кун пирки суйлавҫӑн хӑйӗн е унӑн тӑванӗсен, ҫывӑх ҫыннисен вырӑнти комиссие маларах пӗлтермелле пулнӑ. Акӑ Шупашкарти 1942-мӗш суйлав участокӗнчи 7 ҫын килтен сасӑлама кӑмӑл тунӑ. Здравствуйте. Здравствуйте. Галина Николаевна, да? Шупашкар хулинче пурӑнакан Галинӑпа Вадим Хобинсем ҫӗршывра, республика шайӗнче пулса иртекен лару-тӑрупа кӑсӑклансах тӑраҫҫӗ. Тӗп саккуна Конституцие кӗртме палӑртакан улшӑнусенчен те вӗсем аякра тӑрса юласшӑн мар. Яваплӑха туятпӑр теҫҫӗ. Упӑшка ҫӳреймест унта, эпӗ те каймарӑм пурпӗр ун патне килеттӗр тесе. Лайӑх иртрӗ, килӗшрӗ пурте ручкисем, маскисемпе, перчаткисемпе пурте пур, пурте лайӑх пулчӗ. Пӗтӗм Раҫҫейри сасӑлав ыранхи пурнӑҫа ырӑ витӗм кӳрессе шанаҫҫӗ Хобинсем. Ачасен, мӑнуксен малашӗ епле пуласси пирӗн сасӑран та килӗ, палӑртаҫҫӗ вӗсем. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Юрий Марков. Сасӑлав малтан палӑртнӑ пекех каҫхи 8 сехетре вӗҫленчӗ. Ҫав самантра пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ Шупашкарти суйлав участокӗсенчен пӗринче те пулчӗ. Хулари суйлавҫӑсем ялтисенчи пекех хастар пулманни ку хутӗнче те палӑрчӗ. Елчӗк, Патӑрьел, Красноармейски, Шӑмӑршӑ районӗсенче суйлавҫӑсен 95% ытла хӑй шухӑшне пӗлтернӗ пулсан, Шупашкарта 50% ытларах кӑна. Чӑваш Республикин тӗп суйлав комиссийӗ пӗлтернӗ тӑрӑх вара вӑтамран республикӑри суйлавҫӑсен 64% яхӑн сасӑлава хутшӑннӑ. 1939-мӗш суйлав участокӗ Шупашкарти 4-мӗш гимназире вырнаҫнӑ. Бюллетеньсене шутлама пуҫланӑ кӑна-ха, пӗтӗмлетӳ кӑшт каярах пулӗ. Комисси пуҫлӑхӗ Нина Михайлова каланӑ тӑрӑх, кӑҫалхи кӑтарту вӑтаммисен шайӗнче пулӗ. Комисси пайташӗсен йышӗнче вуншар ҫул суйлав ӗҫӗнче тӑрӑшакансем те пур. Вӗсем аслӑ ҫулхисемпе танах ҫамрӑксем те хастарлӑх кӑтартнине палӑртаҫҫӗ. Сасӑлав паян 7-мӗш кун, сасӑлав пӗтрӗ те. Малтанхи кун сӗре нумай ҫын килчӗ. Халӗ вот сасӑсене алӑпа шутламалла пулать. Пирӗн ун хыҫҫӑн паллӑ пулать, мӗн чухлӗ ҫын сасӑлани. Улт тӗлне пирӗн 50% урлӑ каҫнӑччӗ. Юлашки результатсене пӗлместӗп. Уже паллӑ пулаҫҫӗ. Мана кил тӑрӑх ҫӳреме вне помещени теҫҫӗ кӗртнӗ. Ултӑ кил тӑрӑх ҫӳрерӗмӗр. Пурте халӑх ӑнланса, йышӑнса, кӑмӑл туса сасӑларӗҫ. Суйлав лӑпкӑ иртсе кайрӗ, тӗрӗс-тӗкел. Ҫавӑнпа пурне те кам хутшӑннӑ, кам ӗҫленӗ, пурне те тав тӑвас килет. Сасӑлав вӑхӑтӗнче кӑна мар, вӑл вӗҫленсен те сыхлӑх йӗрки пирки манма юрамасть. Тӑваттӑмӗш гимназире те ытти шкулсенчи пекех сасӑлавпа ҫыхӑннӑ пӳлӗмсене сӗтел-пукана ҫуса тасатӗҫ, дезинфекци тӑвӗҫ. Паллах, санитари нормисене никам та пурин те пӑхӑнмалла. Сасӑлав пӗтнӗ хыҫҫӑн пӗтӗм шкул, ҫак помещени анчах мар, пӗтӗм шкулӗпе пирӗн питӗ пысӑк дезинфекци пулать. Шантарса калатӑп, куратӑр ӗнтӗ, пӗтӗм сӗтел-пукан та вӗсем вӗсене пурне те ҫуса тасатса дезинфекци растворӗсемпе майласа шкул классене каялла майласа хуратпӑр. Авӑн уйӑхӗн 13-мӗшӗнче Чӑваш Ен Пуҫлӑхне суйламалли кун. Яваплӑ пукан ҫине ларас текенсем йышлансах пыраҫҫӗ. Паян кун тӗлне тӗп суйлав комиссине 7 кандидат кирлӗ хутсем илсе ҫитернӗ те ӗнтӗ. Пӗрремӗш кандидат – республикӑн паянхи ертӳҫи Олег Николаев. Вӑл суйлава пӗр-пӗр партирен мар, хӑй тӗллӗн хутшӑнать. Ун хыҫҫӑн хӑйне хӑй кандидата тӑратнӑ тата виҫӗ ҫын кирлӗ хутсем илсе ҫитернӗ тӗп суйлав комиссине. Юрий Шакеев, Николай Коклейкин адвокат тата Андрей Ильдеменов усламҫӑ. Партисем сӗннӗ кандидатсем хальлӗхе виҫҫӗн. Раҫҫей патриочӗсем Сергей Матвеева сӗнеҫҫӗ. Раҫҫейри социаллӑ тӗрӗслӗхшӗн кӗрешекен пенсионерсем Николай Степанова шанаҫҫӗ. Чӑваш коммунисчӗсем Александр Андреева пуҫлӑха суйласшӑн. Ҫапла вара паян кун тӗлне 7 кандидат хӑйӗн шухӑшне пӗлтерчӗ. Суйлав кампанине уҫҫӑн та саккун йӗркипе ирттересси тӗп суйлав комиссийӗнчен те, кандидатсенчен хӑйсенчен те нумай килет. Ҫавна шута илсе Чӑваш Республикин Общество палати пӗрлехи тӗлпулу йӗркелерӗ. Кандидатсем суйлав кампанийӗн пӗрремӗш тапхӑрӗнчен пуҫласах тупӑшӑва тӗрӗс ирттерессишӗн пулнине палӑртрӗҫ. Суйлавҫӑсемпе тӗл пулма та, кашнин харпӑр хӑй тӗллевӗсене палӑртма та, шухӑш-кӑмӑлне ҫынсем патне ҫитерме те майсем пӗрешкел пулмалла. Аса илтерем, Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаев суйлав тапхӑрӗ тапраничченех кун пирки хӑй шухӑшне пӗлтернӗччӗ. Шел пулин те ытти ҫулсенче хӑш-пӗр кандидатсене ятарласа ура хуни те пулкаланӑ. Халӗ вара патшалӑх шайӗнчи ертӳлӗх те, вырӑнти хӑйтытӑмлӑх та пур кандидата та пӗр тан майсем туса памалла. Ҫак тӗллевпе кашни районпа хулара кандидатсене халӑхпа тӗл пулма ятарлӑ вырӑнсем уйӑрса параҫҫӗ. Суйлавҫӑсемпе куҫа-куҫӑн калаҫмалли йӗркене те ҫирӗплетнӗ ӗнтӗ. Утӑ уйӑхӗн виҫҫӗмӗшӗнче калӑпӑр Улатӑрпа Пӑрачкав тӑрӑхӗнче иртӗҫ тӗлпулусем. Олег Николаев сӗнӗвӗпе сӑмахсӑрах килӗшрӗҫ пуҫлӑх пулас текен ытти кандидатсем. Ҫитес суйлав чӑннипех те таса та уҫҫӑн иртессе шаннине пӗлтерчӗҫ вӗсем. Республика кӑларӑм валли Александр Магарин, Елена Гальперина, Павел Иритков. Раҫҫейре хӑтлӑ хула тӑрӑмне йӗркелесси проектсен конкурсӗ пырать. Кунта пӗчӗк хуласемпе истори тӗлӗшпе пӗлтерӗшлӗ ялсем хутшӑнаҫҫӗ. Чӑваш Республикин чысне хӳтӗлеме Сӗнтӗрвӑрри хули хатӗрленет. Кирек мӗнле хулара та тавралӑх хӑтлӑ та илемлӗ пулсан пурӑнма та аван. Сӗнтӗрвӑрри конкурсра виҫҫӗмӗш хут хутшӑнать. Пӗринче ҫӗнтерме темиҫе балл кӑна ҫитеймен иккен вӗсене. Конкурса тӑратнӑ «Ӗмӗрсене ҫыхӑнтаракан ҫип» проектра хулан историне тимлӗх уйӑрнӑ. Ҫурла уйӑхӗн пӗрремӗшӗнче 400-мӗш ҫуралнӑ кунне паллӑ тӑвакан хулара курмалли чӑнах та чылай. Патша тӑвӗ, историпе краеведени музейӗ, Мария Александровна патша майрине халалланӑ палӑк тата ытти те. Сӗнтӗрвӑрри Атӑл ҫыранӗнче вырнаҫни те пӗлтерӗшлӗ. 2019 ҫулта хулара 39 теплоход чарӑннӑ. Кӑҫал кӑшӑллӑ вирус алхаснипе курма килекенсем хальлӗхе ҫукрах-ха. Анчах самани лӑпланасса шанаҫҫӗ пурте. Конкурса тӑратнӑ проектпа Атӑл хӗрринче вырнаҫнӑ Ленинпа ҫыран урамӗсем илемленмелле. Тӗп планпа килӗшӳллӗн кунта культура тӳремӗ, сцена, астӑвӑм лапамӗ, ҫуллахи вулавӑш, канупа уҫӑлса ҫӳремелли вырӑнсем пулмалла. Туристсене ытларах илӗртме, Сӗнтӗрвӑррине лайӑхрах пӗлме хула паллине суйлама палӑртаҫҫӗ. Ӗҫсене пурнӑҫа кӗртме 69 миллион тенкӗ тӑкаклама тивӗ. Енчен те конкурсра ҫӗнтерсен 45 миллионне федераци хыснинчен уйӑрӗҫ. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаев Сӗнтӗрвӑрри хулин проекчӗ ҫӗнтерӗве тивӗҫлине палӑртрӗ. Аса илтеретпӗр, кӑҫал Раҫҫей шайӗнчи ҫак конкурсра Чӑваш Енре икӗ хула, Канашпа Улатӑр хӑйсен проекчӗсемпе мала тухма пултарнӑ. Вӗсен 12 ҫул тата Улатӑр музей-хула ӗҫӗсем пурнӑҫа кӗме пуҫларӗҫ те ӗнтӗ. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Андрей Спиридонов. Ҫакӑнпа пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ, Алина Сусметова, сирӗнпе сывпуллашатӑп. Сывлӑхлӑ пулӑр. Эфирта тепре тӗл пуличчен.